I a una istoèra aquí que nos contava tanben d'una filha d'un vilatge qu'èra orgulhosa, se'n cresiá, èra totjorn mièlh vestida que las autras. Aviá trobat un gente petaç a la fièira per dire de s'acranissar encara mai. Lo portèt a la coturièira. Solament, aquel petaç trobèron pas de fièu a la coturièira que s'apariava per lo cóser. E èra pas contenta. Mès, en sortent, te vièt pel camin una bobina de fièu. Aquò èra lo mème fièu, la mèma color que lo sieu petaç. T'amassa aquel fièu, lo pren, lo va portar a la coturièira. La coturièira i cosèt la rauba, e lo dimenge d'après anèt a la messa. Solament, quand trempèt le det dins l'aiga benesida, la rauba se descosèt e se trobèt tota nuda. Aquò èra lo diable que s'èra virat en fièu e que tornava partir a l'aiga benesida.